Oh. Kardom jirpo jirpi atum, mate don rap do-an tame. Ne YouTube along nanglitum aphan long video mate video keding vanve ajak ding-olo. Lasi pini asap sevet video kithi tame nangvanpilo. Minute abang pading-e, minute 4 asonsi semar panchot pulo laso video abangke. La non ne dambom kove jo. So kove ke-e kecheng kapari kecheng pen sa dam palong ke ningkan 8 lo, lasi ningkan 8 leng-e pen aphi athe abang chekok pangcheng tanglo, lasi non abang athe le langpon nang, bak langponpo. Lahelo. Athe abangke kom-o lang. Atheng keklo, theng thom klo lo, theng abang henodak, theng ni abang chekoklo. Lasi athe abangke ningkan 8 pen chekok pame mate cholong pangchenglo. Kove abang lahelo. Adang abang the-o kali. Chiri sirai phar. Anke klemdun, kepan ke duk keduk o. Non la kecholong apor abangke kepan sumsi joi o. La kecheng ako helo kesum nai keduk nai kove akam ke. Adim abangke donglong jo. Donglong mat kethe abang theda pikpak. Arong theklong klang jo. Jo. Lasi ako ison ahormu paklangponji do. Lake. Labangso ahormu chini tahai lo nanglitum sitame. Lake henru arvo ta mamat do ana kali lake. Lake Okhiti hang pusi pudamlo. Chiti mandawai along ke laso ahormu sitame pangvoi unlo angnim do. Lahelo ador ta the-o lake akreng kejor ason 200 mate 300. Akecham 70, 60 lason damlo. Par non ison kepaklangpon thu abangke. Hop ko thak thuli damnang ho. Tampi ko rong ta eke idun nanglang, ingrong vet ke isi. La, labang tampi ko rong lo hu. Athe apor ho lake athe jang sejang sek la arum thuke hu. Lai phung son thuke dak pen na pu. Athe jang klo sek jang klo sek ti hu athe thuke ma apor ho de. Non nang athe bi apor ke pada no mati asuyon ho de. Hu. Koi yo bang adang the-o eh. Jo. Oh, bana koi yung selo. Lasi long video vanve ajak ding-onglo pusi laso video sitame nangvanpi chomlo. Nanglitum sitame lason kheti alen abang mate biri kechepangcho alen abang ar-i ma mate ar-i ma. Comment along nangthan tha guys. Klem klem nangji lahai ke. Kove ke cholong der o. Ningkan 78 pen tiktik kecholongle ke-e a level lo. Lapu abangke matha nangnelo. Aphi ke laso ningkan 10, ningkan 15 par thudetpo, chuben ite, pade neta cholongpo pu lahai aning dokok ti lasi evek nangji, kove tame pen thengpi bagan sugun tame e nangji. Sugun pen ason do mahagoni pu lahai thengpi ta emelo, chek lahai, kove, lothe, anaros lahai parong jangphong sitame e nangpo. Lasi kheti kesom mate ke-e alen abangke cholong der o-i pu matha nangne, cholong vekji. Inut akai along ningkan 60, 70 an do. Ui kopai ling lo he. Anta aphi de cholong papti de si evek ni. Laso ahormu abang. Jongsi ili arloso piso jivan no pulote osomar ta doji. Osomar atum sitame chokang longpo, ili le chokang longle sita. Lasi evek nangji kheti alen. Lahai kove mate lothe jangphong tharve lahai ahormu e nangji. Laso video along ne lam kethan pon chokche ason do-o pulote dokok pulote comment along nangthan non. Chokche ason do-o pulote comment along nangthan tu guys. Lasi video abang pading-elo. Video keding lam dia jak ding-onglo pusi laso video nangvanpi thu chomlo. Kadokave aphan ta do methang me kardom. Video nangkelang pen arat do-an sitame de ho kardom.